calentado. Hoy vamos a hacer un unboxing. Vengo con muchas ganas. Es de Call of Duty Black, de Call of Duty Ghost. Me compré otro, pero lo voy a enseñar en otro video. Si no, se me va a hacer muy largo este video. No, es que tenía algo. Y bueno, ya le quité el papel. Miren, aquí tengo todo el papel porque compré otro juego. Ese no va a enseñar porque... no, lo voy a enseñar en otro video. Pero mira todo este papel, o sea, no. Y bueno, ¿lo voy a hacer? Esto todavía falta. ¿Esto? Ya se lo quité, ¿ven? No, ya está bien. Espera, es que estoy viendo algo. Sí, rápido. Ahí está ya. Debemos hacer esto. Está al revés. Yo lo veía al revés y dije, ¿qué? Bueno, aquí está. Es que... No, esperen. Que voy a quitar porque tiene un dinero. Este juego no... está muy raro. Tranquilos. No manches. ¿7 días? Y dinero. Esto muy bien, Esto no lo voy a ocupar, pero... nunca lo ocupo esto, pero bueno. Viene bien y pues aquí está lo típico, ¿no? Lo típico. Y bueno, lo que les interesa es esto. Es como los otros discos, la verdad. La verdad lo veo... A ver, espérenme que fallo de la entrega. No me lo creo. No. ¿Saben qué? Venía 2 discos. Y era uno de instalación y uno de jugar, pero como soy tan noob, pues es que no se ve porque mira, usted está así y te lo metes encima. O sea, encima. O sea, ¿quién se da cuenta? Yo pensaba que venían 2 discos y dije, ya la di parda, ya la di muy parda. Pero bueno, nada, salió mal. Bueno, ya, ¿se lo enseño bien? Así es. Atrás de este viene una gold. Y viene, no sé cuánto dinero viene, pero no me interesa. Me interesa jugarlo más. Y atrás. Así es atrás. Y la verdad, pues lo voy a jugar. Mayor de 17 años es, pero ya saben, nunca hacen caso. Bueno, esto ya está siendo muy largo. Ya lo voy a terminar aquí. Espero que les haya gustado. Ya voy a subir. Ya no voy a subir. Es el último, el que voy a hacer ahorita, pero ese ya no se lo enseño. Y bueno, espero que les guste. Y bueno, nos vemos a la siguiente. Bye. Ya me voy. Adiós, chicos. Y voy a jugar GTA con mis amigos. Y Call of Duty Ghost. Lo voy a grabar así. Y bueno, chao.